Apo sangguan? Buat apo kuyak lah tu? Lu sawah aja sini kau lah, jauh. Tu. Makan. Ado pitih bali nyo dah. Kau pitih bali nyo sawah cik. Pitih nan tu alai. Buang je kan, balian sawah. Pitih nan tu alai. Apa lumik-lumik? Kalah. Lamo tapi pening lagi. Mandi lah. Lah. Nah, nah, nah. Ini hari. Eh, kesian aja. Ya. Ah. Wah. Tanak kampuang awak ke cakak ado urang kampuang sabalah tu. Ah, nampak dah dia ni. Cari lo. Wih, urang cakak dah. Awak caliak lu. Caliak lah. Lah. Ko antah nak kampuang awak kan, di pasamun sudah. Ko ndak bagarah-garah urang robah cakak ah. Oh, jadi mak ang main tu kan? Kalah ayah den nang ko, kalah ayah induak ang ko doh. Doh, doh. Aden ko nang suruah sia bosang, aden bosang mah. Iyo, eh. Ngerti jawab. Main lah ni pala ayah. Latihan sikit lai. Baru mantap dah. Udah mah tu. Mang lari. Mang cari je lai. Oh, sini. Caro den urang isi tu, yah. Nyo ke pisau sih. Gelo. Kok pantang-pantang bana, kadang-kadang kan gaya. Bunuh, San. Tiang. Nang bunuah, eh. Dibunuah jo deh. Aden mah tahu, den. Ado urang tahu tu. Ado urang tahu tu. Si. Si. Ari ang mano ko, Yat? Kah, jamban jo. Ka jamban jo. ciek. Ndak ado lai kah? Si! Dah, minta pulang lai.